Hermano mío, hermana mía, ¿cómo estás? Espero que estés bien. Espero que estés bien. Y siempre sos escuchado. Siempre sos escuchada. Esa es una gran verdad. Esa es una gran verdad. Bueno, lo que vamos a hacer aquí hoy en día es lo siguiente. Esto es un mensaje en donde requiere, y no solo porque el mensaje lo pide, porque el mensaje nunca pide nada, sino esto lo pido yo. O sea, hay dos cosas, el mensaje y yo. Yo les pido que para recibir este mensaje, encuéntrense en un espacio con tiempo y que sea verdaderamente porque algo te invita a estar acá y realizar esta actividad. No sea porque simplemente estás acá. Andás a ver por qué estás acá, ahora. Si tenés ganas y tiempo, te invito a que escuches esto, ahora. Si no, en otro ahora, cuando las condiciones estén dadas. Bueno, hermanos y hermanas, podemos hablar de tantas cosas, siempre de tantas cosas. Cuando uno sintoniza y conecta con lo sagrado, está la potencia de hablar de todo, desde el cosmos hasta el piso. Por ejemplo, ahora sentí la disponibilidad en tu experiencia de pararte, de sentarte, de decir A, de decir E, de escucharme, de no escucharme, de decir esto, de decir lo otro. La experiencia es un camino infinito en donde cada posibilidad es una puerta que se abre. Imagínate que eres un sol, que tú eres un sol. Bueno, por algo se asocia al Cristo con el sol, con la fuerza central del sistema solar. La fuerza crística, la fuerza solar, son distintas representaciones de eso que se intenta explicar o contar o compartir. Voy a abrirle al gato y vengo. Pasa, mi amor, pasa. Eso, hermoso. Para, vamos a llevarte acá con los chiques para que te conozcan. Sirius. Mi amor, gracias. Yo no sé a veces si le gusta que venga o no. Pero bueno, no importa. Podemos hablar de lo que sea. Sin embargo, de tantas posibilidades, siempre tomamos una. Nosotros no podemos pararnos y estar sentados. No podemos. Porque parar implica la negación de estar sentado. Voy a apagar el fuego. Entonces, hoy en día tocó un tema. Salió un tema. Decidimos hablar sobre el llamado. El gran llamado. ¿A quién? El llamado. El llamado de una llamada. Pero no una llamada de celular. El llamado. Las llamadas de las llamadas. El llamado. ¿A qué hablamos cuando nos referimos a el llamado? Ustedes ahora tómense un ratito para sentir qué produce en su cuerpo, en su campo perceptual, que está conformado por el cuerpo, por lo que ven, por lo que escuchan, por lo que reciben, colores, ideas, pensamientos. Cuando escuchan la palabra o la frase el llamado,
Repito, el llamado. ¿Qué les produce en el cuerpo? Siéntanse, cierren los ojos y sientan un rato. Sientan un rato. El llamado hace referencia a que hay una escucha. Hay una escucha. Hay alguien que escucha el llamado. Y el llamado nunca es de uno. Yo no me puedo llamar a mí mismo. No hay dos yoes. No está mi yo y después está mi alma. El llamado nos habla de que hay un espacio de escucha que recibe una llamada. Un llamado. ¿De dónde viene llamado? Vamos a buscar de dónde viene la palabra llamado. Llamado. Es muy importante que busquemos el origen de las palabras, de nuestras ideas, de nuestros cuerpos, ¿no? Entonces ponen la palabra que ustedes quieran, llamado etimología. Y bueno, llamado viene del griego kaleo. Se usa para convocar o invitar. Para convocar, el llamado, la convocación, la invitación. Se escucha algo que nos invita a ser. Hacer. El llamado se produce en ese momento cuando hay cierta claridad en nosotros mismos como para saber que esto que estamos sintiendo es de una naturaleza pristina, clara, segura, alejados de todas conclusiones, alejadas de todas especulaciones, de todas conjeturas, de todas ideas. El llamado nos invita a tomar la existencia misma como si fuera real. El llamado a despertar la naturaleza tan grande que está en vos. En vos. Simple como eso. No hace falta que entiendas todo lo que estoy diciendo. El gato Sirius está haciendo caca y tapándola con las bolitas de arena o de piedra. El llamado responde a eso. El llamado responde a que hay algo ahí, hay una astilla en tu vida de que te está diciendo, que te está haciendo dar vuelta. Cuando tú estás mal, cuando tú estás solo, cuando tú estás triste, cuando tú estás verdaderamente alejado de la paz y el sostén de la vida, todos tus problemas te devuelven al mismo lugar, a esa especie de falta, a esa especie de vacío cósmico. Después, en otros audios, en el próximo, vamos a hablar sobre el dolor cósmico. Cósmico entendido a que es universal, a que va más allá de mi historia. Justamente mi historia, No vayas a tirar el cuadro, mi amor, por favor, dale. El dolor cósmico hace referencia a que hay algo universal, hay algo arquetípico que vamos llenando. Sí, me dejó mi familia, me dejaron mis amigos, perdí esto, perdí lo otro. Todos estos son representaciones del dolor cósmico que habita en la existencia misma como ser humano. Como ser humano, el llamado es un llamado a ti. No es un concepto más para que entiendas. El llamado invita e invoca a ti. Pero no invoca en un sentido pasivo, solamente de escuchar el llamado. No. Vení a esto que está siendo llamado. Tú eres quien eres llamado. Tú eres quien eres llamado. Tú eres el Mesías. Tú lo eres. Y uno dice, no entiendo. Imposible. No tiene sentido. Cuando hablamos de todos estos temas de, por decir una palabra, espiritualidad, pero es una palabra totalmente manchada hoy en día,
o estos temas religiosos. Para mí la connotación religiosa tiene algo de seriedad que hoy en día la espiritualidad, al menos por cómo se dice y cómo se siente, no se manifiesta mucho. Religión, religar. Religión viene de religar ¿qué? El yo, lo que me pasa a mí, con algo mayor a mí, con ese misterio que aprendimos a llamarle Dios. Ese que todo el tiempo está ahí, todo el tiempo. ¿Dónde está Dios? ¿Y dónde estás tú? Si Dios hablamos que es la creación, yo observo la creación. Y donde estoy yo está la creación. ¿Por qué? Porque si cierro los ojos e imagino que estoy en el medio de una jungla con animales, la creación va a ser eso que está pasando. La realidad interna, subjetiva, es la vía para acceder a lo divino. A lo divino. Nos han enseñado en estas épocas modernas de que lo divino es una mentira, una fantasía, un mito. Cuando en realidad, hoy en día, vivimos bajo fantasías que llamamos realidad. Ejemplos sobran, pero vamos a decir algunos. Puede ser cualquier ejemplo. La última vez que se pusieron mal. ¿Por qué se pusieron mal? Y porque algo pasó, algo les pasó. Sin embargo, ¿eso está pasando ahora? No, pero estabas mal cuando sentías mal. Sí. ¿Por qué? Porque no estamos totalmente conectados con la naturaleza de la experiencia. El llamado nos invita a conectar con lo sensible, con lo que está pasando, no con las ideas que me llegan a decir lo que está pasando, sino con lo que está pasando. La experiencia directa es el lugar en donde te invita el llamado que estamos hablando ahora. ¿Cómo vamos a hablar? Ya entendimos más o menos a qué nos referimos con el llamado. Vamos a hablar de cómo empezar a sintonizar. Sintonizar es ajustar el tono de nuestra apertura a la realidad, a la existencia, a la vida, para sintonizarnos con una apertura mucho más directa y limpia que nuestra manera de ser moderna, actual, que desde hace 2000 años vivimos en una esclavitud ideológica en donde pensamos e imaginamos que la realidad viene de afuera. Entonces espero ir al doctor para que me diga que estoy enfermo porque me siento mal. Espero que una persona que me diga soy bueno porque nada verdadero puede venir de mí, porque la realidad es el mundo. Cuando me muero la realidad sigue. Vos te vas de un lugar y ese lugar desaparece para ti. Como ahora, en un momento vas a dejar de estar viendo esto y esta realidad va a ser totalmente olvidada para ti. Entonces, ¿por qué nos preocupamos tanto por tener un ok, por tener una legitimidad, por tener una justificación con el mundo y desde el mundo hacia nosotros? No queremos decir que el mundo no importa, de que todo es mentira, de que todo es falso. ¿Por qué? Porque se siente. Si yo agarro este encendedor, prendo esta vela, si la agacho, siento calor y en un momento me empieza a quemar. Que esta vela sea un nombre no significa que esto no tenga realidad, porque miren, se siente, se percibe, se huele, se percibe su calor, lo que emana. Vamos a hablar de una distinción muy grande.
Muy importante esto, así que escuchen bien. Hay dos cosas, y solo dos cosas en la existencia. Olvídense de que hay ideas ocultas en estos mensajes. Olvídense de que hay algo oculto, como un misterio ahí que no se entiende y que cansa y se aburre. No, eres tú el que no puede permitir que simplemente las palabras son todas y no sobra ninguna y no falta ninguna. En la experiencia solo existe fenómeno y conciencia. Dos maneras de describir esto. En el hinduismo es dharma y dharmata. Los fenómenos, ¿qué es? Todo lo que se puede nombrar, todo lo que se puede reconocer, todo lo que se puede decir, esto es un mate. Estos son unos papelillos para fumar un cigarro. Esto es un filtro para fumar un cigarro también. Y esto es tabaco para fumar un cigarro también. Sin embargo, este lillo yo lo he usado para limpiarme mis necesidades cuando estaba en un bosque de viaje y no tenía papel. Entonces, lo que esto hace que sea esto es su función. El fenómeno no representa a la cosa. Es decir, esto no es un lillo para fumar. Esto es lo que es en su momento. Las personas, cuando conocen a una persona y se enamoran, ese enamoramiento muta. Esa persona cambia de significado y así lo único garantizado es que lo fenoménico habita en la impermanencia. Este mate, ahora que lo digo con mi conciencia no, porque no es mía. Nada es mío ni tuyo. Es decir, a ver, ¿por qué piensan que cuando que somos tantos en el mundo, en el planeta Tierra, o más de 100.000, más de 1.000.000, que eso es un montón de personas, y somos más de 1.000.000, somos más de 100.000 millones de seres humanos, tantas culturas, más de 100 culturas distintas, más de 200 lenguas? ¿Y por qué todos funcionamos más o menos igual? Porque nuestra mente es la misma. Esta mente se crió en Argentina, después en otros lugares, pero se formó, su contenido fue el contenido que giraba en el inconsciente colectivo de Argentina. Un español de España se crió con el inconsciente colectivo que giraba en España. Nos vemos y somos diferentes en contenido, pero el funcionamiento mental es lo mismo. Por eso somos iguales, porque lo único que nos diferencia de vos a mí es el contexto, es el lugar que ubicamos en el campo, en la existencia, en la experiencia. Somos iguales en ese sentido, y en ese sentido todos somos uno. Eso que llamamos unidad es la conciencia. ¿La conciencia de qué? De decir esto es un mate. La conciencia de decir esto es una bombilla. Es un saber que está apoyado en un saber, en un no saber. Por ejemplo, yo. ¿Dónde estoy yo? ¿En mi cuerpo? ¿En mi cabeza? Cuando me voy a dormir, a veces no sueño nada y desaparezco. Y vuelvo a aparecer. ¿Y dónde estaba yo? El yo es como otro fenómeno. Cuando te olvidas de él, desaparece. Cuando haces el amor, honestamente, sinceramente, cuando jugás con niños, cuando jugás con vos mismo, cuando mirás una película a veces, cuando mirás el cielo, cuando escuchás a una persona, Dios no está solamente en un altar, no solamente está en el cielo, no solamente está en las montañas. Dios está en la apertura, en el modo de la vida. ¿Se entiende? Dios representa esa capacidad que tenemos de ver. Yo veo con mis dos ojos, vos ves con tus dos ojos, pero en realidad hay un único ver. Hay un único ver. Hay un único ver. ¿Qué quiere decir esto? No importa. No importa. No importa. ¿Por qué no importa? Porque
lo que nos esforzamos por entender es simplemente tapar la molestia de no saber. ¿Pensás que necesitabas saber esto? No. Solo necesitas, y se habla de todo esto para que caigas y sueltes tu peso y te des cuenta de que basta. Tú eres ese espacio tan seguro que pensaste en un momento cuando eras chiquito que era tu familia de hueso, que eran tus amigos, que era tu pareja, que era un trabajo, que era un lugar. Tú eres eso que buscas en el mundo. Y el mundo nunca te lo va a dar porque tú eres eso que se busca. Tú ya eres eso que tanto buscas. El llamado invita a darse cuenta de eso. Y es importantísimo. No importa nada más que eso. ¿Por qué? Porque cuando yo estoy ubicado y me siento invitado en vivir la vida desde un lugar sagrado no significa ver ángeles y tener un aura dorada. No. Sirius, el gato, nos acaba de regalar un olor a culo de caca exquisito. Yo tengo la nariz un poco tapada porque estuve un poco resfriado, así que por suerte no me altera tanto, pero es un olor fuerte. Y eso que tengo la nariz tapada. Bueno, hermanos y hermanas, ya está. Todo lo que escuchen desde un lugar sagrado no es para que lo entiendan, es para que se den cuenta de que no hay nada que entender y descansen en el sinsentido, en el vacío. Todos los fenómenos descansan en un vacío. El yo aparece en un lugar donde no está el yo, en la nada misma, en la vacuidad de los hinduistas, en el sinsentido de los estructuralistas. No importa el nombre, no importa. Verdaderamente no importa el nombre. Y nunca importó el nombre. Jesús, Buda, Raya, Krishna, Alá, Moisés, Saint Germain, Sanat Kumara. No importa el nombre. Son todas manifestaciones de lo mismo. En un sentido no importa el nombre, en otro sentido sí importa el nombre, porque en esta realidad es importante que esto sea un mate y esto un filtro. ¿Por qué? Porque si una persona me dice quiero tomar mate, yo no le puedo llevar esto, porque me pide esto. Hay que distinguir el plano relativo del plano existencial. Distinguirlos, no tratar de unirnos. Distinguirlos, no separarlos. Distinguir no es separar. Distinguí este color de este color, del blanco del verde. Los podés distinguir, pero no están separados. Están en la misma imagen. Y así con todo. Hermano, despierta a ti. No, despertar parece como tenés que hacer algo para darte cuenta. No, al contrario. Deja de gastar y de hacer ese esfuerzo por vivir cuando en realidad la vida misma te da la posibilidad de vivir y la vida misma te da la energía para que vos resistas a la vida. La vida nos da todo, Dios nos da todo. Dios está totalmente manchada, esa palabra. Manchada. ¿Por qué digo que está manchada? Porque el mundo no sabe lo que significa. O lo que representa. Y jamás lo va a saber, porque no se puede conocer algo por palabras. Lo real solo se puede experimentar. Por experiencia directa uno puede conocer lo real. Y tú, eres la gran fijación de esta energía libre y ligada que te fija y no te permite derretirte en la vida, en la experiencia. No necesitas hacerlo, porque sí. El camino, el llamado, empezamos a hablar y actuar desde la honestidad sincera, no por pensar que es lo correcto
o pensar o imaginar que uno debería ser así. No, no, no. Todo eso no importa. La honestidad y la inocencia son las dos piernas que levantan el cuerpo de nuestro ser. Así que los quiero mucho, de todo corazón, y Dios los bendiga. Aliméntense siempre del sentir, de la experiencia. Recuerden constantemente de que están vivos. Constantemente observen su cuerpo, su vida. No se pierdan en fantasías. No se pierdan porque estamos hablando de tu vida, de su vida. Pero bueno, hermano y hermana, todas las personas que vemos perdidas, y nos incluimos ahí. Nos incluimos ahí. Sería una estupidez, pero enorme, imaginar de que uno no está perdido. Sería una falta de respeto a la dignidad. Porque solamente cuando uno está perdido busca. Y solo cuando uno está perdido encuentra. Y cuando uno encuentra no deja de buscar, sigue buscando. No tiene fin la vida, no tiene fin las enseñanzas, las historias. No tiene fin, no tiene fin. Así que descansa, cae en la tierra, cae, baja del cielo a la tierra. Baja, pisá, chorreate. Del cielo a la tierra. Y así ascenderás de la tierra al cielo. 3. Padre, Hijo, Espíritu Santo. 3 glándulas principales. Glándula pineal, timo, corazón, perineo. Forman un 8. El infinito. El portal 888 que se abrió hace poco. 888 que se abrió hace poco. ¿Cuántas O? ¿No? Y ceros también la O, ¿no? Bueno, volviendo más al tema, se abrió el portal del león, de la fuerza solar, en donde la vida no me la dicen, en donde si estoy mal no espero que me lo digan, si estoy bien no espero que me lo digan, hablo con mi ser genuino y sincero y honesto para resolver lo que pasa, para sentir lo que pasa. Me doy cuenta de que nada me va a saciar la sed de las aguas que quiero beber, aguas verdaderas, aguas reales, que agasajen el espíritu. Cuídense, hermanos, maestros y maestras, cuídense.